Union Home Minister Amit Shah Phan Panong si song trokotum pinpuralo hamren DCA arideng kipi. Narendra Modi Prime Minister Anghoy ingni det pen ningkan kre isi kechok kechari ke plengarni det piadang BJP song tum ketalon. KARA along klembang tum KKCA along kidun toyke chokche KARA. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukiso akiso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha ang thek misen chelongji amar jivan adowai. Ke neli king phugacho rok la pen ke kikang neli king ta kikang samela mar jivan kijun pen amar kang ta medet king phukiso ta medet anta chumepik pen ke akidok akitu ta kai ke chun esa non ke chun amane like la marjibon kijun pen akime ang thek chi thek long la pen la sadwai ke me pi mane kisu atundu sita la sadwai chunam dun monang ne chun la sadwai kijun pen kisu medat lo ketika dugo betum ta chumun tha themani la aprang la so kisu ya thu kisu punon ni thang kisu punon la gastric la haire mo kisu anta la sadwai ki yun ben ma se medat lo ka pleka dwai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang theki thek long da ma KarbiAnglongLIVE fadaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen ajuponi tha. Give and take policy la pen duaramla MEC constituency arlo aronri pen panchayat kilik kibi kipajok jia phan ke hang la pen Union Home Minister Amit Shah Phan Panong si song trok tum pinpuralo hamren dis yaredeng kipi. West Karbi Anglong hamren Supi District Commissioner DC Sarangapani Sarmari deng Union Home Minister Amit Shah Phan ki panong pinpuralo pipajerdang. Lasi jaime ke deng along song trok Karbi lo charlie song KSA Hampa song pen ke chenglok Revolutionary Youth Association RYA Karbi Nimso Chingthora song KNCA Communist Party of India Marxist Leninist Liberation HPC lapen Autonomous State Demand Committee Socialist atom Assam Meghalaya hoi West Karbi Anglong Autonomous ki parlo along give and take policy ki pajok jia phan anparta lakhai si duaramla MEC constituency ki parlo rong thongkebra trok arlo polling station greener kep along aronri lapen thanga hukuma vipin pen kidam tang panchayat kilik kibi puthot kibi bedejia phan pinpura lolong sudak pen tokponsi administration la pen law and order hin pen kilang kipasik pen panchayat kilik kibi long bedejia phan jongpon labangso pinpura lo kipi pen kachedan je phan kali bonta ahok mate justice kilong je phan si ningthe pen pinpura lolong lo pajer ponlo Kalitang Ru Samson Singh ti pen ki palong tang West Karbi Anglong le ingsam jin pen ka chisong ki raikom la pen ki pajok jia phan nitum arpudo West Karbi Anglong pen Karbi Anglong la ke inglong so ka chine ka hulu phan kali bonta kanghun kang jin so ki do ki thir the pen ki raikom jia phan si tobar chulang lo pusi songja pol songja pietum pen lam the chipaklang pinpura lo ki pajira jai me ki deng along KSA ami phu sumitimong KSA kongchun bang sar chip hong kramsa RYA Hamren District Committee in charge Ami Phung Bimau Tirang KNCA Tiripi Klembang Phi and Parta Executive Member Kongchun Bang Phi Pratima Hipi ASDC Socialist Tiripi Ami Phu Sar Singing Leng KSA Tiripi Kongchun Bang Ramsing Tongbi Ben Kechenglok Ongdung Adue Hoi Kacharai Kom Japan Kimatha Atum Chitu Dunsi RDP Dun border pillar ke e aphan first phase 15 August kalte 15 August arni 15 August aprang pangcheng ponpo pusi media bethe tha arju ponlong lo asil la solong nim tum ke pukang tung mang ke dum kadawe song don tame ke se pencheng lo kadawe chelang ra pini la so I stand mang ke la solong I stand mang ke nil tum give and take policy long nil tum thang pudun thawe sitame give and take policy long jongsi Karbi Anglong along le West Karbi Anglong along le Meghalaya Chihoi not along le Karbi Anglong along le jongsi Meghalaya long mate kaprega along bunjui plote la banke
lake constitutional injustice pada punang kok ko lapente lake chok che Karbi Charlie a song pusumi timu ke hai pen ke ram sing tok bia ke hai roni ke si chingrum la pen ke tum SDC socialist CPML la pen ke song thak se ko da RYA ke NCE aisal hai song chingrum pesuni tum dak West Karbi Anglong District Commissioner aphan ise memorandum nang pa jirlo memorandum ka panong bangke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma aphan salam the bangke isi ilitum chini lo je non prabjin pen agos che kluang bong la give and take balang tum kapachun je lam the bangke ningje pon upa Chief Minister ta Assam pen Meghalaya Chief Minister la sini tum isi kama thadun bang lo je la so give and take long bangke just semet West Karbi Anglong along le lam ta la tum pu pon that give and take long bangke si block 1 and block 2 buket hedung isa hawar Meghalaya ban TPJ alam du kokoposi along apreka give and take alam ni tum pudun thai vesita la so give and take long pen bangke West Karbi Anglong pan bangke pa jok ni West Karbi Anglong le bangke hok pan pilong le District Commissioner rideng nilitum la kaddo ko veche lang rapet ini ladak memorandum nang pajir la bangke alam thege la hen lo moher jong sta mekes hin pen paklang lo je Karbi Anglong ha 1952 pen la so boundary la so demarcation nang piateng si do mane kaiteng si rai kom thip nei pusin nilitum ning hang athema non penangan Assam government apen Meghalaya government angbong alang litum arlo ko pitong understanding ke dolone ala so alam pen penangan dak West Karbi Anglong arar phansta me si pamatha me pamang hume me la sona sai asom si dokok Hamlen pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE BJP Racharia Songpen Bharara Deralong nang charilo pupen Prime Minister ang hoy Narendra Modi nang kichari kichengpen ningkan Chris sian nang kichok mate phurun kithom nang choksi la ningkan Chris siang bong Bharara Deralong ku PPSI si ki claim ke tampon ma bangso puthak ki paklang puna sai kideng BJP West Karbi Anglong District Committee me phu rodi prong hang la pen claim ra peraji sang ho tum pen chipatir pi ponsi bangso mia long man ke do Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Rong Hang MP Amar Singh Tiso MLA Rup Singh Teron EM MSC atum chitong dunsi laning kan Chris siang bong Narendra Modi pen Bharara Deralong kaching thura sai mu ki claim ke nam puthak chithan chimum ponsi raraphan paklang pondo kedam tangapur hut Congress Racharia Song tum pen Bharara Der nang kichari ahut pen non Prime Minister Narendra Modi kichari pona sarkar kachiprek the dungang thek paklang pono lason si Congress kichari pona hut aims 8 non BJP ahut 23 medical kichari ang hoy Congress ahut 82,533 non BJP ahut 1,92,496 ang hoy an papat pondo Lanchot Kalisi Hospital Tovar University Hospital pen kedanglok pinangan kaching thura sai mo ki claim kedam pono puthak paklang pono kedam tang Congress asong tum Bharara Det kichari hut pen non BJP sarkar mate Narendra Modi ki ja pon sarkar rar pharman kwansi sai mo ki claim kedam pon ma mate ki paching thur pon ma ang thek thidung kachiprek dolo paklang pon si angku non iprang an setami an sose rar pharman mate rat ki paching thura sai mo ki claim ponji do piklang pusi phirang ki amai ke pha ponahul CM Dr. Tuliram Rong Hang pen than pachini pon tangte MP Amar Singh Tiso hin pen setami Prime Minister Modi ki chare hut ki claim ke nama putha ka pen alangli ki claim ke dam aning ke do arat lage det piara chot kalisi somindar dangara tum an setami Prime Minister Modi phan aning kang samalam thi than pon Prime Minister laso kachari ke chok ar ke pleng ache klolo aningkan no lasi laso ningkan krisi laso ke pleng a hot Bharot ang kanglong ke the naya bang ke kaching thur laso kaching thur ke prapen ile tumla theklong lo pil theng mong si fourth largest economy in the world iltum paprang non lo aprang ile tumot ke 6-7 position si do non bang ke ile tu 8 position non bang nang le lo 4 position nang le la lo si bang ke la pen KarbiAnglong lam putamina tum theklong lo KarbiAnglong tame kaching thur Narendra Modi ni kan kris ki do hot ile tum akapreka sayang deng central government pen chohang tame iltumana ki pina ke pejir iltum theklong lo
Heglong si pini tuar pen cenglok, school pen cenglok, college pen cenglok, medical sub-central institution pen cenglok, ang ton kacing thura sayang deng tami isi pen kapa prang kacing thura sayang deng litum thek konlong bom lo ke. Lasi tang telang sita claim pon bom lo non haroghat tumpreng hujai dong kam hamre no tuar tami tang telang sita claim pon bom lo. Lasi lani non ningkan pli dolang lani kan pliang bong Karbi Anglong kacelar ke Assam mong nomor 1 sina itum theklong ji. Da kacar borenga war sai tame non ki thurmia we tum phan itum ki pika pajir penan itum chi sik pon no lasi laning kan pliang mo si kacelar thidung kacelar asayang deng the 2 lakh Narendra Modi kacari pon NDA sarkar ki do sil tum theklong Prime Minister ke man batai ke thom lapen 11 ningkan crazy ke chok labang so ko PPC ke claim pon ma ke dam pon ma jasapet Narendra Modi RD ki pipona bang ke ilitum iduk ke lag arada phan chutiki arada phan lapen soarlo phan lapen nonang ki thurmi awe soarlo so 300 to phan si besi RD pipon la sopen si lapen ke Kiduk kelak phan RD ki pipon nang litum ka do bavita chini lo housing for all to a scheme do la ke PMAY kolam PMAY hem la nang litum ka do bavita chini lo la pe non additional pining ki kimponia bang ke 3 crores a family tumhan hubida pipon la pen ke tangka kadhuri pon bangke lak phora suri thongkep ratrok akuti tangka si ladak net pon lapen la solo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ta ilitum suri thongkep PMAY hem ilitum panang pon dong kamu kamben wiki be KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong rong saramai KARA pen wo signify kre phorni pherangkia mai ingnisi KARA along klembang tum Karbi kurusar tum ke than ke pare thapalong aphi ki dun khri abang ke chokche mithang pu chi chini si ke mi pusi pherangkia mai long pen dam thi chipaklang rinti Pherangkia mai long KARA tiripi chunbang harsing rong hang pen ke than pon ke kidam tang por hut muning tipialong tangka ka chhang bang pharoi si societum Karbi Anglong rong sarami dum pati boxing tok jeralo mate lamhoi pidang si kirap chu hangdam lo laso teng pen Karbi Anglong rong sarami tum muning tipia phan chitong dam si ahogalam patini dam je phan dam lo bonta hala so hu muning tipi ke so pu pathesi apor chu hangdam lo bonta ke so me era phi chiklo jon thom jon pliana phi alang ni tuma phan chitong dam de derlo lasinon ki bang je por pen lapuson alang ni tuma phan chitong dam de la pen thangna ra nama we lang pulo tangte akapre kang ding pen sita muning tipia phan insai ponang kok pu pusi ningji pon la pen a hoklo muning tipi ke Karbi Anglong ra tuma phan sakuri men pen tangka chu en pitlo lasi prabjin party long pen sita inthan pon sirak nangji atheke muning tipi ke party phan ke pater chotlo pusi CM Dr Tuliram rong hang aphan chuning ripon adun thu rap chun bang budho taro pen ke than pon ke rong saratum mithang sai claim pon pami nangji rong saratum protang te Karbi Anglong rong sarami along doko phita kaprek hamphang song along chilang dun de nangji alang ni pen kaning je pon thu ke ki ong dung rong saratum ke sialong kachepa ong dun do lasila hai rong saratum rong sar achoi chingchoi dong pen kuru saratum along ki dun kri ke chilon le ke sia tum amithang sai paklem pon betna lapen rong saratum mithang sai klem pon benangji lapuson si mo phia por hu rong saratum kapre hamphang along ki charbo sai asai along ki dudun de der ja phansin chuning ripon athi rong saratum ke inthirje nangji lapen kidam ta por hu inglong kiri sports association along alam ki along Karbi Anglong rong sarmi tum kang sai bomahut longri krehini sar habia mai tum kang sai dun puke nitum chedon dun thekthi atheke labang solam ki along ni tum KARA asong tum pen kang sai ke pajut kalilang pusi chunbang harsing rong hang pen ningje pong
batai thom dam lo batai ni bang ke abang jitong lo batai si bang ke abang jitong te sa mithang masih lagi pudulo ni mithang bang poku pini ani te bang da lasi mili tum pini la bang so media hoi pen nang tu phan alang ni phan pachini pun bang la lo ya alang ni phan priang bong ho pon la ni priang bong yong si bang we pulo jang te ni tum akang tu yang deng dam ni alang ni phan lam hot pi thuna ko News report KarbiAnglongLIVE. Wo signify create roxiani di purong khilan biren teron commercial complex along biodegradable carry bag saputhak chirok togamai kedeng lapen niso noodles kangpuamai kedeng niso recho clean and green bio KarbiAnglong proprietor pen patir PC arnisia pharman biodegradable carry bag saputhak chirok togamai kedeng pon plastic bag can pen warmon phan thedung akina hokdo Lancho takalisi plastic bag and that pen long lelong ke warke injure ek lasi plastic bag alar warmon phan ki mesena son pen long lelong kang jir un biodegradable carry bag si akimi pu raratma phan than ki pachinia jaime denglo la sohut niso recho clean and green bio KarbiAnglong proprietor pen thengthe pen carry bag kasilam tambi rarathengno KarbiAnglong Thomas Council Chairman Raju Tisori deng pen ingpu pondo Bang solong pinaan ki the ki dinga tum tamay chitong dunsi jai make me sen pen pachun ponlo. Hiwang plastik atau use it so use it dan tu don't see it ya hiu ini dia tu hak nak dia man dia sudah banyak sudah mata yang dia pan ke pan ini tu jadi macam pemilik ni sen si dia si di tekan ni dia tu anak bangla yo pan menjenglok namanya ni lapin dia Komon itu lah dia kan kita dah kahwin ada bagi ini dia baru besar kamu yang lem dia ini itu kamu bang mana kan environment kalang mudah apa arwi lain apa apa kom apa besar kamu bang nan bang dia ciri sih department atum ke claim mate ke claim nang ja sai si ni sori cho tum ke claim ko na sono la ban sai awareness la si ni sori cho man tu pesi ko department atum na lang itu na bang ke claim mo na nan bang galang ke claim mo department atum ka nangan mo na ke claim chena pu itu diklong ka dolo la nan itu media pasar man la ini atum ke mane ke chera pu dolo itu ngalong plastik pohormu si itu ngahor alang roy alang jeng sana paing nu pila lo Itong sai citukis dami itong hiti punoi plastik senang paling dopi lablo. Ini itong asal plastik enben itong mana keno tepik. Ini itong punoi itong along lang api itu ans dami itong asal plastik ke jok nampen itong kebar pen latung dami kiring undi ason si dulu. Lasi asal plastik mesti use mampu itong adima mana keno tepik. Lasi nili batas dami la yung si plastik yung si itong piniarni itong government men itong banang bunai pi biodegradable sa hormu dokko ka pisa dami itong plastik yung si use mo itong asumara fan man ke itong akimi tikmon tegang tektedet lasi nili akimi man ke lalu biodegradable sa bang itong enpon bote itong bang la plastik hormu bang itong kompo itong plastik abang ke itong pilo use na ke carry bags kalau sana itong bazar le kuri sedami itong ancho thap sedami dawai le chonam sedami la carry bags ke itong life along itong kusono day to day life along ke loke very important and necessary hormone labe abe bote itong sedami kusono acha ta pondhekte lalu itong ki chengsi ke carry bags along yung si itong biodegradable product jong si itong en bonong bote itong so carry bags plastik carry bags yung si itong larbon lo bote itong plastik abang ke ultimately avidet po anben itong langroy long le padan sedami lagi ciklo yung thama piki injure death po si ok atong sedami thangai kisun lo hagor long sedami la jontu junimar hagor long gedo an sedami alang do sedami la tung sedami kireng ifan sungse lo non ke chenong sedami itong lang onde chenong seda plastik chopen la tung sedami aop heno po thibo alo itong sedami plastik along pen itong acak sedami plastik akiso kang sam sedami plastik along
kiribek song itung ki pon sas dami itung tek puno sas dami bor pon chok yan so sa bor pon chok ki bor pon chok ajo ni pen so cancer itung so chemical na ki form ni so adimerits ki itung long dopik non itung biodegradable jong si itung jong si en pon lo bolte lake hang effect ari athe lake itung thengthei ben si ki bonai thengthei ben bolte itung lake eco friendly bolte lake nang biri long levers me chenong si chote me ke thang problem ave News report, KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapo nilip MSC constituency ki parlo sang tilangso sarthing tiarong amikar bilison rongphar angholong kensar ki so kichulong logajo se ka chilang japhan KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tiliram Ronghang napen nilip MSC probitra rongpi akengri kerap kachohang Lason se bilison rongphar ki damtang ningkan plia prang pen pressure stroke akiso kichulong pen choklem chodama phanta thedung akisung chetong nanglo Lanchot kalisi lams tame ningjio nederlo lasupen pining surihini rainko rapho ningkan chiklu jona prang angholong ame kichulong logajok Dipu Medical College and Hospital along se kelang phanwan si satlang en ponlo Lasohu Dr. Tumpen cancer ki sobusi angthek piklang pen Guwahati Cancer Hospital long an kachipon jiaphan toilo Bonta ahematum tangka maha kadure derajok Guwahatian chipon movidetsi hemalongsi chipon thudetlo Lasi se kachilang longja phanpura kaiki raraki duki sungalong karjab dun kluk ning kimya bangphu KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tiliram Ronghang napen Bukajan LAC MLA mate Deputy Speaker Dr. Numal Momin napen Local MEC Pobitra Rongpia tumalong kirap kachohang pon Lapen kumani ning kimi pen kirap ki pajir dun jephan screen along ki baklang pon account number 3962854956 IFSC code SBIN 0003405 Lapen GPay number 8811962928 Lapen contact number 9395521 along kirap ki pali vek jephan ning ki thepen kachuningri pedopon News report, KarbiAnglongLIVE. Pinibirta kalapuan si kang ton puniklo, Kardong.